Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Вылӥ судын Удмуртской ульчаысь юртъе йылпумъян лэсьтэмын. Пуктэт кутэмын коркаез пуштытыны турттӥсь воргорон пумысен. Тужгес пичиосызлы Уваын улӥсьёслы ӧсъёссэс усьтӥзы кык выль яслиос. Отчы 3 аресозь 180 покчиосты кутозы. Лемтэйлэсь вакцина пуктыны толэзь. Берло аръёсы та кибы куртчиськемен нырысетӥ вазиськонъёс 10-тӥ оштолэзе пусъемын луо. 90 ар «Соперницы» фильм потэм дырысен. Съёмкаос Пичи Пурга ёросысь Улын Юри гуртын ортчизы. Маин дуно гуртоос понна та фильм? Табере радызъя. Туннэ Вылӥ судын Ижкарысь Удмуртской ульчаысь юртъе йылпумъян лэсьтэмын. Коркаез пуштытыны турттӥсь воргорон пумысен пуктэт кутэмын. Тодады вайто, учыр 9-тӥ шуркынмонэ 2017-тӥ арын луиз. Одӥгаз квартираын чагыр эстӥськон пуштэмен юртлэн кӧня ке люкетэз куашказ. Та шимучырын сизьым адями быриз. Янгыше уськытэмын вал та юртын ик улӥсь воргорон. Но следовательёс шараязы солэсь йырсазь висёнзэ. Нош судмедэкспертиза валэктӥз: воргорон мар лэсьтэмзэ ӧз вала. Соин но суд кенешонъёс сотэк ортчизы. Солэсь эрикрадъёссэ утиз адвокат. Вераны кулэ, адвокат но, кун обвинение но судэз куризы воргоронэз эмъяськонние келяны. В судебных прениях сторона обвинения ориентировала суд на применение в отношении Копотова принудительных мер медицинского характера в виде принудительного лечения в медицинской организации, оказывающей психиатрическую помощь в стационарных условиях с интенсивным наблюдением. Суд пуктэт кутӥз воргоронэз эмъяськыны келяны. Кӧня дыр ӵоже со больницаын луоз, йылпумъян лэсьтозы эмчиос. Вераны кулэ, судлэн пуктэтэз улонэ уг пыӵа на. Нош Ижкарын одӥгаз эмъяськонниын ужась терапевт ӝегатэмын. Сое янгыше уськыто йырвизез пожась суретъёсты вузамен. Полицейскийёс 24 аресъем нылкышнолэсь улон патерзэ эскеризы. Вузаны дасям 3 килограмм синтетической наркотик шедьтӥзы. Следствие улсын шараяськиз мукетыз но: кышномурт интернет пыд наркотик вузасьёслэн оскем муртсы вылэм. Эшшо Ижкарын ӝегатэмын Пермь улосысь вуэм кык адямиос. Соос но интернет пыр наркотик вузасьёсын герӟаськемын. Следствиосъя управленилэн элькунысь ёзэтэныз уголовной ужъёс ӝутэмын. Йырвизез пожась суретъёсты вузаны медэмзы понна ӝегатэм адямиос 20 арозь пытсэт сьӧры шедьыны быгатозы. Нош туннэ Удмуртиын йырез усыкмытӥсь суретъёслы пумит огъя Россия акци ужзэ кутскиз. Наркотикъёсты вузан интыос сярысь ивортэм сяна, «Сообщи, где торгуют смертью» акци улсын ӧнерчиосын но пумиськыны луоз, иворто кунпуш ужъёсъя министерстволэн пресс-службаяз. Со сяна, психиатръёс, наркологъёс лекциосын поталозы дышетсконниосы. Наркотикъёсын герӟаськем иворен вазиськыны луоз кунпуш ужъёсъя министерстволэн наркология элькун диспансерлэн но алон ужъёсъя «Подросток» кар центрлэн телефон номеръёссыя. Соосты тӥ адӟиськоды экранысь. Тужгес пичиосызлы Уваын улӥсьёслы ӧсъёссэс усьтӥзы кык выль яслиос. Та юртъёс просвещенияя Россия министерство но элькун кивалтэт куспын кутэм тупанкыл улсын нырысетӥосыз луизы. В рамках соглашения с Министерством просвещения Российской Федерации в прошлом году заключили договор, в рамках которого в течение 2 лет Удмуртская Республика обязалась ввести порядка 15 объектов. Это именно ясли, это именно группы для детей от 2 месяцев до 3 лет. Юртъёс ӝутэмын нимысьтыз ӵектосъя. Соос одно ик одӥг этажъем, аслаз сиён пӧзьтон интыеныз. Котькуд юрт 80 покчиослы чакламын. Анастасия Муталенко пусйиз: просвещения министерствоен кутэм огкылэз быдэстыны быгатӥзы Россиысь 15 улосъёс гинэ, соос пӧлын Удмуртия. Солы луыса шаерысь котькудаз сямен ёросъёсын ясли юртъёс ӝутозы. Кык ар куспын покчиослы 4 сюрс интыос кылдытэмын луозы. Оглом уже кутыны чакламын 2 миллиард манетлэсь ятыр уксё. Вераны кулэ, проект улонэ пыӵатӥське софинансирование амалъя. 2 миллиард манетысь ӝыныез со элькун уксё луэ. Лемтэйёс сайкатозь толэзь. Та кибы куртчиськемен эмчиос доры нырысетӥ вазиськонъёс берло аръёсы 10-тӥ оштолэзьысен пусйисько. Соин ик дырез быдтытэк вакцина пуктоно, выльысь тодэ вайто эмчиос. Эмчиослэн верамзыя, лемтэйёс пӧлысь котькуд 30-тӥез кибы энцефалит вирусэз нуллэ, нош котькуд кыкетӥез — боррелиозэз. Таизэ Через антибиотикъёсын эмъяны луоно ке, энцефалитэз вормыны трослы секытгес. Эмъяськон прививкалэсь унолы дуногес луэ. Кылем арын шаерамы вакцина басьтӥзы 54 сюрс улӥсьёс, со пӧлысь ӝыныезлэсь уногез пиналъёс. Вераны кулэ, 17 аресозь пиналъёслы прививка дунтэк пуктӥське. Вакцина басьтыны тужгес но умой дыр толалтэ, верало эмчиос. Но юрттэт тыро-пыдо мед луоз шуыса, одно ик вакцина басьтон радлыкез но чаклано. Шаерысь 24 свалкаосысь жуг-жагез интыяз ик утялтоно луоз. Люканы но мукет интые поттыны уз луы, уз пӧрмы, иворто инкуазь узырлыкъя министр Денис Удалов. Туннэ нуналлы элькунын кылем-мылемъёсты куян 481 интыос лыдъясько. Оглом быдӟалазы 400 гектар пала луэ. Трос жаг куян интыосысь кылем-мылемъёсты люкаса полигонэ вуттыны кулэ, но 24 свалкаос Сарапул тракт вылын кадь ик туж бадӟымесь. Соин ик рекультивациез татын ик ортчытоно луоз. Нырысь лыдъям чотанъёсъя, чакламтэ свалкаосты утялтыны 5 миллиард манет пала коньдон кулэ луоз. Тулыс матэктэмъя гурт удысын тыршисьёс бусы ужъёсы эстӥськон дасян сярысь сюлмасько. Можга ёросын кулэезлэсь со 90 процент басьтэмын ини. Мийым та вакытлы ӝыныез гинэ дасямын на вал. Мийым гуртъёслы бусы ужъёсты ортчытонын могӟет кылдытӥзы дунъёслэн воштӥськемзы. Йӧл дунтэмаз, нош эстӥськон будӥз. Туэ нош секыт югдуре сюронтэм вылысь Можга ёросысь эштосъёс азьло ик гырон-кизёнлы дасяськыны кутскизы ини. Йӧллы дунъёс возиськемен луонлык вань эстӥськон но, техника но басьтыны. Кык толэзе ми техника басьтӥм на 50 миллионов районын. Кылем арын вал на 100 миллионов за целый год, а али декабрь-январь на 50 миллионов техника октэмын ини. Отын тракторъёс, комбайн, кормоуборочный, зерноуборочный но. Шаерысьтымы куинь ёросъёсын Горд книгае пырем будосъёсты но пӧйшуръёсты чаклалозы тодосчиос. Туэ тодосчиосын мониторинг ортчытэмын луоз Сарапул, Сьӧлта но Кез ёросъёсын. Тодосчиос ужаны кутскозы шуныт луэм бере, нош йылпумъянъёс лэсьтозы ар пумын. Таӵе уж матысь вить арлы чакламын. Берлозэ Горд книгае пырем будосъёсты но пӧйшуръёсты тодосчиос чаклазы 2016-тӥ арын. Нош Удмуртиын туэ куинетӥзэ ини ӧлексы пиналъёслы чаклам ӵошатсконъёс ортчизы. Нылъёс но пиос кужымзэс эскеризы гурезь куасъёс вылын. Таӵе луонлык кылдӥз дорамы ужась «Лыжи мечты» проектлы луыса. Ӵапак со улсын «Старты мечты» нимам ӵошатсконъёс ортчизы. Гурезь улэ ӧлексы пиналъёс пӧлысь кӧня ке гинэ люкетэз инструкторен ӵош васько, мукетъёсыз сноуслайдеръёс вылын нискылто. Нош куинетӥосыз асьсэос нокин юрттытэк гурезь улэ шырто. Ас понназы гурезь улэ васькись пиналъёс нырысь ӵошатсконъёс ортчытыкумы одӥг мурт но ӧй вал, пусъе «Лыжи мечты» ӵектослэн кивалтӥсез Александра Семёнова. Нош туэ ӵошатсконъёсы вуэмъёс пӧлысь тросэз. Туэ вожвылъяськон куинетӥзэ ортчиз, отчы Удмуртиысь но мукет улосъёсысь 40 пала пиналъёс пыриськизы. Шарканысь куасэн бызьылонъя центрлы Максим Вылегжанинлэсь нимзэ сётозы. Таӵе ӵектонэн потӥз элькунлэн тӧроез. Удмуртиысь тодмо лыжник шутэтскон нуналъёсы дунне кубоклэн этапаз азвесь медаль утӥз. Вераны кулэ, Максим Вылегжанин нырысетӥ луэм Александр Большуновлэсь 1 секундлы гинэ бере кылиз. Удмуртиысь дано спортсменэз со понна висисьёс, спортсменъёс, элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсез Александр Свинин но физкультурая, спортъя но егитъёсын ужанъя министр Наталья Гольцова сое пумитазы аэропортын. Пусйымон, 36 аресъем куасэн бызьылӥсьлы та ӵошатсконъёс берпуметӥ луизы. Максим Вылегжанин спорт карьеразэ уретон сярысь ивортӥз. Удмуртиын йылпумъяськиз калык куспо цирк фестиваль. Зарниен доразы бертӥзы Китайысь артистъёс. Туэ фестиваль 12-тӥзэ ортчиз ини. Цирк празднике 15 кунъёсысь артистъёс вуылӥзы. Учкисьёс пӧлын вал Монакоысь принцесса Стефания Гримальди. Со Монте-Карлоын радъяськись цирк фестивалез ортчытӥсь комитетлэн кивалтӥсез луэ. Малпан кылдэ, Ижкарын адӟем номеръёс пӧлысь куд-огез одно ик ӧтёнъёс басьтозы Монте-Карлое. Туэ фестивальысь зарни кошкиз Китае, азвесь Украинае но Великобритание, нош бронза Испание но США-е. Туэ 90 ар тырме «Соперницы» фильм потэм дырысен. Съёмкаос Пичи Пурга ёросысь Улын Юри гуртын ортчизы. Котырес лыдпуслы сӥзьыса гуртоос бадӟым конференция ортчытыны дасясько. Солэн ужаз тодосчиос но ӧтем куноос пыриськозы. Маин дуно Юриын улӥсьёс понна «Соперницы» фильм, таяз адӟытонамы. Ӵапак та ӝыны кылем писпу «Соперницы» фильмез дасям вакытлэн синпелетэз выллем туннэ сылэ. Кинолентае Улын Юри гурт 90 ар талэсь азьло сюриз. Кык нылъёс Италмас но Тутыгаш Ядыгар нимо пӧйшурасьлы кельшон понна нюръясько. Со дыре гуртысь вузкарисьёс лавка возись Байкузё но кооператив куспын вожвылъяськон пуроме. Шайтан улляса васько, татын фильмын возьматэмын. Собере куосты нуо вузкарны. Тоже татысь урамысь чисто. И дэмен люкаськыло вылэм сход, шуиськом ини, туала арын. Тоже та урамысь чисто васькылэмзэс адӟо. Ас вакытаз Николай Фёдоров тодмо тодосчиен Владимир Владыкинэн тодматскиз. Учёной ик «Соперницы» фильмез гурт калык доры вуттон сярысь сюлмаськиз. Уго аръёс ортчемъя гуртын кино снимать карем вуныны но ӧдъяз. Озьы пыдлось архивын Казаньын утиськись кино нырысьсэ доразы возьматэмын вал. Фильм Улын Юриын улӥсьёслы зэмзэ но тунсыко луиз. Уго тросэз гуртоос бадӟым сценаосты пуктонэ пыриськизы. Эпизодаз гуртысь одӥг гинэ крезьчи Бакан но быгатонэзлы луыса сюрем. Ӵукна ик султыса яратэ вылэм со крезен шудыны. Мылкыдыз ӝутӥське вылэм ужаны озьы, туж пе калыкъёс но ярато вылэм, лыктыса доразы кылзӥсько вылэм крезен шудэмзэ. Туж сыӵе калыклы ярамон адями, шуом асьмеос, о ведь, удмурт сямен вераса. Тӥни сыӵе соин киное но кельшытӥллям сое. «Соперницы» фильмез кинолентае пуктон вакытысь арбериос туннэ гуртысь шаертодонъя музейын утисько. Кылем даурысь, 20-тӥ, 30-тӥ аръёсы, гурт калык понна секытэн сётскиллям. Но ужась но тыршись сямзылы луыса чебер дӥськутъёс но арбериос кылдытъяло вылэм. Ӵапак со сюрыны быгатӥзы киное но. Музейын нимысьтыз висъямын вӧсяськон куалаысь тӥрлык. Соос но кутӥськыны быгатӥзы актёръёсын. Туж трос частьёсыз кинолэн вылэм вӧсяськонлы сӥземын, но, жаляса верано, со кыкетӥ люкетэз, видимо, киноын ӧвӧл ни. Со вӧсяськон, туж зол вӧсяськон вакытсэс верамын ке киноын вылэм, сое куштытӥллям. Куштытӥллям, но со частез ышемын но кинолэн. Кытынзэ, тодӥсь ӧвӧл. Туэ «Соперницы» фильм потэм дырысен 90 ар тырме. Котырез лыдпуслы сӥзьыса гуртоос бадӟым конференция ортчытыны дасясько. Светлана Добрякова, Татьяна Трофимова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Православие оскисьёслэн тужгес но кузь кӧс утён вакытсы кутскиз. Туннэ нуналысен со сизьым арня кыстӥськоз. Черкын ужасьёслэн верамзыя, визян вакыт сиён-юонлэсь палэнтӥськонэн гинэ герӟаськемын ӧвӧл. Нырысь ик астэ урод малпанъёслэсь, сьӧд ужъёслэсь утёно. Арня куспын одно ик тыршоно вал мыныны черке, кырӟанъёссы но мукет гурен кырӟало, вӧсяськон мукетэсьгес, и кузесь, секыт, конечно, луоз это сылыны, вӧсяськыны, но одӥг нунал ке но, одӥг пол ке но кулэ мыныны черке, учкыны, омырзэ шӧдыны, шуод-а, мар-а, бадӟым визь службалэсь. Таиз пост строгий, соин ик чорыг но таяз уг луы сиыны. Нош та дырлы ваньмыз. Иворъёсмы озьы ик тодматскыны быгатӥськоды Телекарта спутникысь, интернетысь, Яндекс, СПБ ТВ, Пирс но Винтера платформаосысь. Ӟеч луэ, ӟеч шутэтске.